Selâm aleykum, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Ve nevbetteki yarım saat devamında nevbetteki açıq subetni diqqatıñızğa taqdim etmege biz endi azırmız. Yaz mevsimi yaqınlaşmaqta ve adet üzre sıcaq yaz künlerinde Qırımnıñ çeşit köşesinde köydeşler körüşüvleri olıp keçe. Ve bu yayınımız ile biz köydeşler körüşüvlerine bağışlağan yayınlar tsiklini başlamağa ilân etemiz. Ve bugün işte böyle teşkiliy sualler aqqında söz yürsetmege planlaştırdıq. Studiyamızda ise Safiye hanım Eminova, Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyiniñ müdiri. Safiye hanım, selâm aleykum, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñ. İlk evelâ Oraza bayramlarıñız hayırlı olsun, Alla tutqan orazalarnı qabul etsin ve sizni daima studiyamızğa körmege pek memnünmiz, Safiye hanım. Sağ oluñız. Bugün böyle güzel bir mevzu boyunca söz yürsetecekmiz, köydeşler körüşüvleri. Amma ilk evelâ men daa bizim seyircilerimizge muracaat etmege ister edim ki, çünki biz canlı efirdemiz, ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda bugün de canlı telefon çalışa ve Eger de mevzumız boyunca, yani köydeşler körüşüvlerine bağışlanğan bir de bir sualleriñiz olsa, mıtlaqa telefon aça bilirsiz. Ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile nevbetteki yarım saat devamında biz siziñ telefonlarıñıznı bekleymiz. Safiye hanım, işte aytqanım kibi, mına yaz vaqtı yaqınlaşmaqta ve elbette ki, köydeşler körüşüvleri de qısmet olsa, biz körmege pek ümüt etemiz. Amma ilk evelâ, Ne içün mına bu köydeşler körüşüvi degen merasimi o qadar bizim halqımız içün müimdir? Onıñ rolü nededir, siziñ fikiriñizce? Sağ oluñız davetiñiz içün. Elbette, men de ilk evelâ er kezni daa bir kere Oraza bayramınen hayırlamağa isteyim. Elbette, bu Oraza bayram, bu bizim eñ müim bayramlarımızdan biri. Ve er bir qırımtatar ailesi onı mutlaqa ebet küte ve büyüklerge ürmet, sayğı köstere bu künlerde. Bu adetimiz evelden kelgen. Ve şimdi bizim ebette böyle yañı bir adetlerimiz peyda oldı ve bu yañı adetlerge bu köydeşler körüşüvni mümkün ketirmege, köz etmege. Çünki Elbette, halqımız Qırımda toplu er bir köyniñ yaşağanda, elbette, er bir köyniñ özüniñ bir adeti, bir tertibi bar edi. Ve, elbette, insanlar bu tertipke alıştılar, köylerini, elbette, öz tarihını, işte, öz ailelerin, öz bağların, aileviy böyle ömür ağaçların aslında nasıl kim kimge soy ola, aqraba ola, onı pek yahşı Biler edi evelden. Bu adet, ebette, bu tertip sürgünlik olğan vaqıtta episi bozuldı ve halqımız darqaldı. Çoqusı böyle öyle oldı ki, bir köy halqı çeşit yerlerge tüştiler ve ayırıldılar. Aqrabalar ayırıldılar, soy-aqrabalar, ebette, ve köydeşler de. Onıñ içün sürgünlikte yaşağanda, ebette, bu öz tarihına, öz aqrabalıqına böyle bir asret ediler. Ve qaytıp kelgen soñ er kes istedi köydeşlerini körüş, köydeşlerini körmege, ebet, soy-aqrabalarını tapıştırmağa ve Kene de bu müitni nasıl olsa da hatırlamağa, hatır, em özlerine hatırlamağa, hatırlama ve, ebette, torun balalarına da hatırlatmağa ve añlatmağa. Ve böyle körüşüvler olğan vaqıtte, ebette, bu tertipler, bu adetler daa canlı añlatıla ve, ebette, daa yañıdan kerçekten de böyle canlana demek mümkün. Ve pek müim rol oynay. Men bellesem, bu pek güzel bir adetimiz olıp qaldı ve bunı mutlaqa devam etmek kerek. Bizim qartlarımız, olar, elbette, bu köylerni biler ediler ve bu top köydeşler körüşüvlerde başqalarğa da öz balalarına, torunlarına añlatar ediler, qayda bunda mektep bar edi, qayda çeşme bar edi, bu dağnıñ adı ne edi, bu qomşunıñ adı ne edi. Elbette, Pek kerekli şey, çünki bu bizim cemiyetimizni, bizim halqımıznı pekite demek mümkün. Bu bizim añ-anemiz ve onı mutlaqa, elbette, biz saqlamaq kerekmiz. Ve kelecekte de, inşalla, ümüt etemiz, bizim balalarımız bunı devam eter. Ve bu Hatıra, elbette, bu bağ, Qırım ile bağ. Cenkten evel olğan Qırım ile bağ. Üzülmez ve devam eter. Kerçekten de bu bizim tamırlarımız. Bu, ebet, Qırım, Qırım ile yañı nesillerimizni de daa pekite. Mutlaqa, men ümüt etem ve bilem, mutlaqa bu köydeşler körüşüvde iştirak etken yaşlar ve bu sohbetlerni eşitken balalar, olar onı iç bir vaqıt unutmaz. Çünki bu ayrı böyle bir müit, ayrı böyle bir Energetika demek mümkün. Men öz bitalarım aqqında aytmaq ayta bilem, çünki olar öz köyüne kelgende aslı böyle bir deñişe ediler. Olar bu avası olsun, suvu olsun, er bir taraflama ve olar yañıdan açıla ediler. Böyle olarnı biz iç bir vaqıt böyle körmey edik. Er bir taraflama köre edik, ebet, quvanğanların, Kederlengenin, amma köy ile, öz evleri ile, öz çeşmesi ile körüşkende, bu aslı da başqa bir duyğu ve kerçek, yürekten yürekke böyle pek tesir ete, böyle keçe ve mutlaqa bunı biz saqlamaq kerekmiz. İnşallah, pek ümüt etem ki, bizim balalarımız da bu sevgini, bu hatıranı saqlar. Ebet, inşallah. Safiye hanım, mına birinci böyle körüşüvler qaçıncı senelerde ötkerilmege başladılar? Birinci körüşüvler 90 senelerinden başladılar. Aslında böyle bir Hıdırlez bayramı ötkerilgen edi. Birinci sefer Qırqazizler, bilesiñiz, e, Qarasuvbazar rayonı, şimdi Litvinenkovo degen adlı köyü, anda keçirilgen edi 91 senesi. Özenbaş köyün köydeşler körüşü, o da birinci körüşüvler olğan edi. Soñ Üsküt köyü, Üsküt köyü, ebet, ve Körbek köyü ve başqa böyle bir diger-diger olar bir-bir artından böyle keçirilip başladı. Ebet, er kes bu adetni begendi ve mutlaqa qayda yaşasa da, köyün, öz köyüne kelip olmasa da, yerleşip olamasa da, Amma mutlaqa bu künlerde öz köyüne kelip, bir öz köydeşlerinen körüşip, kene de belkim evin ziyaret etip, böyle er kes istey ve yaş qartlarımız bunı, ebet, bekley, böyle sabırsızlıqnen bekley bu künlerni ve mutlaqa böyle körüşüvlerge kelmege niyetlenip, işte, areket ete edi. Asılında, mına köydeşler körüşüvleri degen merasim nasıl olıp keçe? Kim onıñ programmasını tize? Nasıl aytayıq onı? Er bir köyde er türlü, nasıl. Yani böyle bir faal insanlar öz boyuna ala. Ebet, böyle nasıl kim öz boyuna bu initsiativanı ala, ebet, faal iştirak ete. Olar işte er türlü, er kes o yapqanı kibi. Bir yerlerde, elbette, muzıkalar çalına, ebet, aşlar pişirile, qurbanlar çalına, ebet, dualar oqula, amma eñ esas, er bir köyde mutlaqa bir adet bar, mutlaqa, ebet, mezarlıqlarnı ve camilerni ziyaret etip, özlerimizge, işte, dua oqup, bundan başlana. Aslında, meselâ, bizim köyümizde böyle, mutlaqa başta dualar oqula, Soñ ise böyle suhbet başlay ve devam ete bu körüşüv. Yani esas maqsat bu böyle bilgilerni yaş nesilge pekitmek, onlarnıñ aqıllarında. Safiye hanım, mına siz ayttıñız ki, çeşit köşelerinde, Qırımnıñ çeşit köşesinde körüşüvler olıp keçe. Siziñ fikiriñizge köre, nasıl bir köyde böyle körüşüvler eñ faal olıp keçe? Men onı aytıp olamam, çünki episi yerde men barıp olamadım köydeşler körüşüvine, amma, ebet, Körbek köyün körüşüvini pek begengen edik. Baqsan köyünde olıp keçkenin, Qarasuvbazar, şimdi Mejgorye, Körbek, İzobilnoye, Aluşta rayonı, Üsküt köyünde, Kerç tarafında da böyle pek meraqlı keçe, bu Leninskiy rayonda olıp ketken köydeşler körüşüv. Mahuldür köyünde, bizim mesele Tekiye köyümizde, Qarasuvbazar rayonı, anda da pek, er bir köyün özüniñ bir özelligi bar ve, elbette, er yerde er türlü güzel keçe. Elbet, muzıka ola, elbet, böyle bir körüşüvler ola, suhbetler ola ve bir qaç pek güzel böyle bir yayınlar Tamila hanum yapqan edi bu köydeşler körüşüvi aqqında. Böyle tafsilâtlı añlata edi. Pek begenip, meselâ, men onıñ er birini baqmağa tırışa edim. Ebet, körüşüvge barıp olamasaq da, amma qayda nasıl insanlar bar, nasıl meraqlı ikâyeler bar, mutlaqa buna meraq ete edik ve istey edik bunı, mutlaqa takip ete edik bu yayınlarnı. İnşallah, Millet telekanalı da bunı devam eter. İnşallah. Ümüt etemiz. Güzel adet. Safiye hanım, mına bilemiz ki, böyle merasimlerde em de qartlar, em de yaşlar iştirak ete, e? Ne içün o qadar müimdir mına çeşit nesillerniñ bağı bu merasimlerde? Bu, nasıl aytayım, millet olaraq, öz hatırasını olaraq, er bir özüniñ tarihı bar, hatırası bar ve yazuvlı bar, edebiyatımız bar, amma böyle bir Ustnoye narodnoye tvorçestvo demek mümkün. Bunı, elbette, böyle añlatıp ve o daa tesirlidir, çünki o yürekten yürekke añlatıla ve bu, meselâ, abideler olsun ya da mezarlıq olsun, ya da mektep olsun, nasıl olsa, onı em kösterip, böyle canlı ikâye etile. Ve böyle ikâyelerde, elbette, öz bita-dedeleriñden bunı eşitkeniñde daa tesirlidir, men belesem. Ondan bu bir bizim milliy terbiyemizniñ bir usulı demek mümkün. Men belesem, bunı mutlaqa devam etmek kerek ve, elbette, sağ olğan bizim qartlarımızğa da böyle imkân bermek kerek. Olar mutlaqa barsınlar, añlatsınlar, köstersinler ve bu bizim Tarihımız da devam etsin, tamırlarımız belli olsun. Çünki bilemiz, şimdi zemaneviy ayatta er şey yañıdan qurula, er şey böyle eski evler pek az qaldı. Qırımtatar köylerinde daa bar, amma pek az. Meselâ, on yıl evel nasıl edi, 20 yıl evel ve şimdi de baqqanda, ebet, yañı saipler kele, olar başqa türlü köre bunı ve öz istegeni kibi yapa. Amma, meselâ, bizim bitamız, mına bu yerde bizim evimiz bar edi degende, nasıl olsa da, o ev endi belkim yoqtır, başqa ev tura, amma nasıl olsa da, o yerini biz bilemiz ve er sene mutlaqa o, iç olmasa, o azbarğa kirmege ve bir dua oqumağa tırışamız. Safiye hanım, Pek müim. Sözüñizni böleyim, mülkün olsa, bizde telefon bağımız bar. Keliñiz diñleyik ve soñ devam etermiz. Alo. Alo, selâm aleyküm studiya, ürmetli studiya. Aleyküm selâm, buyurıñız. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Men Simferopolden, men açam sizge. Buyurıñız. Telefon açam. Men ister edim ki, a bu köydeşler körüşüvi ne zaman olıp keçkeni, men babamlar, rametliler, endi olarnıñ neleri bar, qardaşları, ağaları, Kermençik köyüniñ körüşüvleri ne zaman ola, Bağçasaray rayonı Kermençik köyü, qaysı ayda, qaysı künde olğanını ister edim bilmege. Sağ oluñız. Men bellesem, kimden soramağa bu aqqında malümat seyircimiz soray. Bu malümatlarnı çoqusı, elbette, bizim vatandaşlarımız gazetalarımızda ve radioda, men andan ögrenemen. Ve aslı da böyle Millet telekanalı da bunı ilânlar berse, pek yahşı olur edi. Pek güzel teklifiñiz oldı ve inşallah bunı siz de yaparsıñız, qısmet olsa. Biz ise yaş nesilimiz aqqında da aytıp başladıq. Ebet, yaş nesilimiz bunı, elbette, körgende, eşitkende daa güzel böyle bir siñdire, öz işte bilgileri pekite demek mümkün. Ve olar da bunı inşallah devam eter ve bu yerni biler, Bu evni bilir, bunı, köyniñ tarihını bilir ve añlata bilir, öz fikirini añlata bilir. Kerek olsa, mutlaqa biri añlatacaq, menim bitam, qarbabam böyle köyde edi, bunda yaşar ediler, böyle aileler, böyle babası, dedesi, qarbabası böyle edi. Ve bu pek müim bizim yaşlarımız içün, men pek inanam ki, çünki öz tamırıñ, öz Nasıl aytayım, seniñ sülâleñ qaydan kelgeniñ ve ne yerde yerleşkeniñ ve bu yerde, meselâ, konkretno bu köyde olğanıñı, men içün, meselâ, pek müim bir bilgi ve maña küç bere, maña, ebet, böyle bir inanç, quvet bere. Ebet. Keçmişni bilmegen halqnıñ kelecegi de yoqtır, öyle aytalar ve pek pek doğru, ebet, Safiye hanım. Amma qartlarımız ket-kete bu dünyanı terk ete, e? Kelecegimiz, elbette, yaş nesilniñ qolunda. Siziñ fikriñizge köre, bu adet ileride de olacaqmı ya da yoq? Men bellesem, olacaq. Çünki köremiz, olar da, yaşlar da buña aveslik köstere ve meraq ete. İnşallah, qısmet olsa, öz bitalarınıñ, qartbabalarınıñ hatırası içün mutlaqa köylerini ziyaret eterler ve bu adetni devam eterler. Bu pek kerekli bir iş ve öz köyümizge daa bir kere kelip te, er kesge tanıtıp, biz bundamız, biz kelecemiz, biz qısmet olsa yerleşecemiz ve devam etecemiz bu ayatnı, dep añlatmaq kerek. Bizde daa bir telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik. Alo. Men sual berecek edim. Anam Bağçasaray rayonınıñ bir da. Слушаю. Buyurıñız. Men Bağçasaray rayonınıñ Bürlük köyünde doğulğan edi. Men men isteydim bilmege, Vilino, soñdan qalacaqım ya Bürlük olacaqım köyleri. Siz añladıñız? Añlamadıq sualiñizni. Daa bir kere aytıñız, mümkün olsa. Menim anam Bağçasaray rayonınıñ Bürlük köyünde anadan olğan edi. Bir kere daa aytayım. Devam etiñiz, aytıñız. Sualiñiz? Onı endiki neleri köyün adı, Vilino. Men men isteydim bilmege, o Vilinonı deñişecekler Bürlükke, ya soñdan qalacaqım. Köyniñ adı aqqında, ğaliba, ayta seyircimiz. Amma ne içün böyle bağ yaramay, yaramay eşitile? Mümkün olsa, daa bir kere telefon açıñız ya da televizornıñ yanından ketiñiz, çünki eşitilmey. Köyniñ adını eşitip olamayıq. Bağçasaray rayonı eşittik. Alo, alo. Bağçasaray rayonı. Bağçasaray rayonını eşittik. Bürlük köyünde anam doğulğan edi. Anamnıñ adı Şaziye edi. Benim soy-soplarım da bardı. Şimdi Vilino adlana. Men istedim ki, olacaqmı? A? O Vilinonı deñişeceklermi Bürlükке ya yoq? Aha, Vilino. Vilino, e, doğru? E, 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 vaqıtta Bürlük edi. Anda körüşüv olacaqmı ya da yoq soraysız, doğru? E, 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 körüşüv ne vaqıt olacaq men bilmeyim, men Sağ anda oluñız. yaşayım, Krasnodarda. Añladıq, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız sualleriñiz içün. Elbette, biz de teşkilâtçılarğa muracaat etecemiz. Mutlaqa bizge haber etiñiz. Biz de soñ, ebet, bizim halqımızğa da bunı tanıtayıq ve añlatayıq. Millet telekanalına, radio, Vetan radiosına ve bizim milliy gazetalarımızda mutlaqa bu yayınlar çıqsın. Ebet, biz de ister edik. Sağ oluñız. Safiye hanım, bilemiz ki, ekseriy allarda böyle körüşüvler yazda olıp keçe, yaz endi yaqınlaşa. Bir de bir malümat barmı ya da yoq, bu sene nasıl olacaq? Bu sene, elbette, bilemiz, böyle bir vaziyetke, ebet, vaziyet oldı ortalıqta. Amma nasıl olsa da, mutla, ebet, bizim köydeşlerimiz, meselâ, ep bir toplaşmağa istey ve azırlanalar. Mutlaqa, ebet, bu kerekli usullarnı, ebet, mutlaqa baqmaq kerek, nasıl bunı keçirmege. Ebet, devam etmek mümkün ve kerek, inşallah, bu sene de olacaq. Men bilem, endi bir qaç köyden haber aldım, mutlaqa toplanacaqlar, mutlaqa köydeşler körüşüvni keçirecekler, inşallah. Yani, evelsi daa ilânlar olacaq, elbette, Ebet, ebet. Vaziyetke köre, ebet, amma istekler pek büyük bar. Safiye hanım, siz öz qorantañız aqqında da aytmağa başladıñız. Keliñiz, siziñ aileñizge keleyik. Siziñ qartana, qartbabalarıñız ne yerde doğdı, siziñ tamırlarıñız nede, neden ve aslında böyle merasimlerni siz de ziyaret etesiñiz qorantañız beraber? Eyi, men bütün ailemnen mutlaqa ziyaret etem. Güzel. İnşalla, ebet, bu sene de qısmet olsa, isteymiz mutlaqa barmağa. Bizim bitalarımız ana taraftan Qarasuvbazar rayonı, bitam, meselâ, Tekiye köyünden, şimdi Melihova adı, ve ve baba taraftan bu Çuqurça köyü, Aqmeçit rayonı, Aqmeçit rayonı edi, şimdi endi Aqmeçitke kirdi, Lugovoye, şimdi Lugovoye, ebet, andan. Soñ Baqsan köyünden, Taşqora köyünden ve Beşuy, Tayğançıq, böyle er bir tamırını añlatmaq mümkün. Böyle qısmet oldı, ebet, endi bir qaç böyle beş, altı, yedi nesilimizni böyle toplamağa imkân oldı. Ve bizim, ebet, bitamnen yaşar edim men, böyle balalıqta, ve onıñ aytqan ikâyeleri, ebet, biz olarnı, bu efsanelerini qıdıra edik bu köylerde. Qayda olar añlatqan şeyler, taşlar, meselâ, evler ne yerde, nasıl vaziyette. Maalesef, qarbabam erte rametli oldı, amma Qırımğa keldi, amma hastalandı, o kösterip olamadı. Onıñ tarihları pek meraqlı edi, pek böyle eyecanlı añlata edi ve biz de onıñ böyle ikâyeleri ile bu köyni de sevip qaldıq ve kerçekten de barğanda pek begenip, anda böyle eyecanlı gezdik demek mümkün. Amma Bitam köyüne er sene qatnaymız, Tekiye köyüne, er sene anda, er sene köydeşler körüşüv keçiremiz, böyle em teşkilâtçılarğa yardım etemiz. Refat bey Seytablayev, maşallah, sağ olsun, o pek çoq böyle pek büyük isteknen bizni mutlaqa anda alıp kele. Ve pek güzel keçe, pek meraqlı. Anda bizim Fera bitamız bar, bizge böyle bir harita yaptı, köyniñ haritası ve qaysı evde kim yaşar edi, kim kimge soy olar edi, onı er şeyni añlatıp bizge kösterdi, çoq sağ olsun. Ve daa añlatmağa ister edim, böyle bir bitamnıñ emceleri, emcesi bar edi, Ceppar qarbaba Gafarov ve onı Cenkke ketkende, onıñ, epimiz böyle bitam añlata edi, böyle tarih bar, o cenkke ketti, amma soñ onıñ bütün ailesi sürgünlikte vefat etti, apayı ve dört balası. Amma mına, keçken sene biz içün böyle bir pek müim vaqia olıp keçti, biz öyle ögrendik ki, ailesi, olar ölmegenler ve sağ qalğanlar ve olarnıñ Bu Ceppar qarbamıznıñ torunı Rustem bey bizni, bizni, meni, Refat beyni taptı ve böyle bir pek yazıqsınam, bunı bitam körmedi, pek quvanar edi, çünki er vaqıt añlata edi, qarbabamız bar edi, emcemiz bar edi ve pek añlatqanda ağlay edi. Şimdi ise, qısmet olsa, biz bekleymiz bu körüşüvni, çünki anda epimiz toplanacamız ve böyle tarihiy bir körüşüv olıp keçecek, qısmet olsa, ümüt etemiz, çünki ebet bizim Rustem beyniñ anası Zure bita, o da kelecek, o Krasnodarda yaşay şimdi. Ve nasıl öyle oldı ki, olar ayırıldılar ve bu qadar senelerden berli körüşmediler. Ve Ceppar emce, qartbabamız onı qıdıra ediler, o ailesini. Bu tarihlar, elbette, bizim ailemizde yaşay. Biz em özümiz onı bilemiz ve balalarımızğa, inşallah, torunlarımızğa da añlatmağa imkân olur, dep ümüt etemiz. Ve qısmet olsa, bu tarihlar, bu köylerniñ tarihı devam eter. Safiye hanım, amma bazı bir köylerinde böyle körüşüvler alâ daa ötkerilmey. Mına böyle köylelerniñ sakinlerine siz ne tilemege ister ediñiz? Ebet, bu köy sakinlerine men pek ister edim, olar biraz faal olsunlar, aktiv olsunlar. Yani er şey insanğa bağlı, doğrumı? Ebet, er şey insanğa bağlı. Anda, birinciden, ebet, böyle bir ilân beresiñiz, özüñiz böyle saatte, böyle vaqıtte anda körüşeyik diye böyle teklif etseñiz, men belesem, Başqa istegenler de insanlar mutlaqa bunı bunı ögrenip, anda kelmege isterler. Ve anda birinciden böyle insanlar toplaşqanda bu endi büyük böyle bir vaqia, bayram ve kelecek sene belkim daa güzel olur, daa faal olur. İnşalla, bu eñ esası bunı İnformatsiya bilmek, çünki em şimdi, meselâ, internet bar, e, er bir taraflama bunı ilânlı bermek kerek, çünki insanlar bilsin, ögrensin, birisinden olmasa, başqasından mutlaqa ve olğan, bugünge olğan imkânlarnı mutlaq qullanıp, gazeta, televideniye, radio mutlaqa ve internet olsun, böyle ilânlar darqalsa, ne qadar çoq darqalsa. O qadar şans bar, daa çoq insanlar toplanır. Mutlaqa toplap da ve bu vaqialarnı, bu tarihlerni bir-biriñizden yazıp almaq kerek. Yaşlarğa, meselâ, muracaatım bar, istegim bar edi. Öz bitalarıñıznıñ aytqan tarihlerini iç unutmañız, mutlaqa yazıp oluñız. Ve eger de sağ olsalar, bu, ebet, bu bir baht. Men belesem, mutlaqa bunı yazıp alıp da ve gazetalarğa, meselâ, bermek mümkün, bastırmaq. Ya da ayrı böyle bir şimdi, meselâ, mına Yaqub ağamız, Yaqub Kerimov, pek maşallası bar, Küçük Özen, Ulu Özen köyleri aqqında o bir adam bir qaç kitap çıqardı. Bu er bilgeniñ böyle bir entsiklopediçeskiy kitap kibi oldı. Çünki anda er bir taraflardan bar. Dağnı adı, özenni adı, insanların adı, kim kimge soy olar edi, fotografiyaların nasıl olğanın, nasıl dokumentler eline tüşkenin, er şeyni anda qoydı ve biz mutlaqa, mutlaqa o kitaplarnen şimdi de qullanamız. Ve belkim siz yapqan, yazğan bu tarihler Kelecekte bizim alimlerimiz içün de pek büyük yardım eter. Ve biz bilemiz şimdi, meselâ, mına, bizim Qırım ilmiy merkezimiz Marcani institutınıñ tarafından çalışqan Eldar bey Seydametov ve digerler, tarihçilerimiz, şimdi bir qaç endi böyle bir ayrı ilmiy kitaplar çıqalar, Svod pamyatnikov krımskih tatar, Svod pamyatnikov arhitekturı, kulturı i İstoriyi krımskih tatar, Bağçasaray şeeriniñ kitabı böyle çıqtı, birinci tom olaraq Bağçasaray rayonı çıqtı, şimdi ve şimdi endi Aqmescitniñ, Simferopolnıñ böyle bir kitabı bar, onıñ biz taqdimnamesini keçirgen keçirgen edik, Nariman oca Abdulvaapov. Bu kerçekten de böyle bir entsiklopediya. Biz bilemiz şimdi Aqmescit Simferopol oldı ve yazılğan böyle ülkenşınas kitaplarda Tek başqa halq insanları aqqında nasıl yaşar ediler ve nasıl evler qura ediler bilemiz, bile edik. Şimdi ise böyle yazılı şekilde ilmiy iş çıqtı, bunıñ pek büyük qıymeti bar epimiz içün. Güzel. Safiye hanım, böyle bir meraqlı subetimiz oldı. Bugün studiyamıznıñ musafiri olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Programmamız soñuna keldi. Bütün işleriñizde Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, köydeşler körüşüv çoq olıp keçsin. İnşallah. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyiniñ müdiri Safiye hanım Eminova oldı. Ve böyleliknen programmamız soñuna keldi. Aqşamlarıñız raat keçsin. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.